reka nongere mbasuhuze kandi bayikaze. Uburundi bukomeje kotswa igitutu cyane na Red-Tabara. Ntabwo ndi bivuge byinshi cyane ku Burundi, mukomeza mutubwira ngo Burundi tubivugaho ibi amakuru atariyo. Ubu ngubu tumaze kuganira n'umwe umuvugizi wa Red-Tabara mushyashya washizweho, reka twumve ibyo atangaza. Umwasi w'akarere ni leta y'abadede, ni leta y'abasendede FDD, abifuza amahoro, abifuza ubumwe mu Barundi cyangwa mu karere hose, nibahaguruke badufashe twikure ko akagatsiko k'abadede. Rero nimba mangete ingete nako Pamela niwe wenyene bazi, ariko nagomba ndabibiresoka abarundi cyangwa abasendede ndababwire yuko Pamela ntari hariya wenyene, hariho abandi bana benshi cyane b'abarundi bavuye mu bwoko bwose bari muri Red-Tabara. Mbega uno munsi ko numvise ngo bagiye kwitwarira Canada, bagiye kwitwarira Belgique kubera Pamela, abangira ndabatangarize yuko abarundi twarasanzaye, turi ku isi yose, none muzitwarira isi yose muyimare. Ejo hariho umunyamerika azogenda aje gusanga abatabazi, hariho umuswedwazi cyangwa hariho n'uwundi muntu wese. Kuba ayo ma nationality cyangwa passport uje abantu bazigendana ntibigukura ko kuba umurundi cyangwa umurundi kazi. Kuja kugwanira igihugu canje nitegeko ryanje, ndagomba uburundi kubugwanira kuko ndi umurundi kandi ndi umurundi kazi. Rero mwabadede mwe mureke gusamaza abarundi, ahubwo mwicare muze tuganire. Atavyo mushaka naho hacu mushaka ibintu bishira mu ngumi, tuzobishira mu ngumi. Ni mushaka ko tugana tuganire, naho kwitwaza ngo mugiye kwitwarira ngo ibihugu abo bantu bose bari kubaturukamo. Mwibuke ko ari mwe mwangaje abo bana b'u Burundi, nimwe mwabangajije. Hama nabo bana b'u Burundi ntibicaye kuko turamaramara, dupfuye, ntabwo turyama, ntabwo dusinzira, tutariko turabona ko igihugu cyacu cyabohotse. Tuzokora gushika no kugatsi kanyuma, muvyumve kandi mwongere muvyumvire. Tuzogwana gushika no kugace kanyuma. Uburundi si ubwanyu mwebwe mwenyene, abasupa hutu, abasupa tutsi. Uburundi n'ubw'abarundi twese. Muhagarike rero kujyanisha abarundi. Namwe barundi kazi, mureke kwisamaza, mureke kwigira ntibindaba. Ndasubiramwo ngo uko igihugu gitwawe uno munsi, wowe nk'umurundi cyangwa umurundi kazi, aho uri hose biragukorako kuko aba bana bari mu Burundi bariko barapfa nabi, bariko bararyama sindamuka, naho uri hose wowe biragukora kuko nawe ndazi ko nta murundi adafise umuryango mu Burundi. Biradukora ko twese biteye n'isoni kumva yuko uno munsi igihugu cyacu umuntu wese asigaye yipermeta kuvuga umurundi. Nta n'isoni bigutera we nk'umurundi, umuntu wese asigaye dufise kw'ijambo. Kandi ndakugira ngo agateka ntawe uzuka guhereza, agateka karihabwa. Murekere kwikura kwa gateka, muze ahubwo twisubize ku mutamana, muze twisubize ku mutamana, dusubire mu gihugu cy'u Burundi kimwe cyubahwaga. Na cyane dushireho kirazira mu Barundi, kirazira guhohotera mwene wanyu, umuziza uko yaremwe, umuziza ivyiyumviro vyiwe. Dutegereza twese kubana mu mahoro. Singombwa jewe na wewe twumvikana, singombwa je na rero node mudushikikiranire ndamwemerere ivyo ambwiye byose, mugabo ndamwubahira ibitekerezo vyiwe n'abakubahiriza ibitekerezo vyanje. Ico nico Red-Tabara yahagurukiye gushiraho kirazira mu Barundi, kirazira guhohotera kiremwa muntu, kirazira gusahura itunga ry'igihugu. Uno munsi dutwawe n'abasuma. Barundi, iyo muriko muravuga ngo ntimushaka intambara, ngo murabona yuko igihugu kigeze ahatemba, ngo mugandi mushaka intambara. Wow, intambara tuyirimo mwavyanka mwavyemera.
intambara deja tuyirimo kandi nanje ndemeranya namwe pe nta ntambara ashigikiye mugabo murazi umuntu ashigikiye intambara umuntu ashigikiye intambara ni CNDD-FDD niyo idashaka kwemera ibiganiro sino twebwe abarundi twakuriye mu ntambara tuvukira mu ntambara nta gihe na kimwe Burundi butigeze buba mu ntambara nta murundi rero yo kwicara ngaha ngo yipfuze ko Burundi abi intambara mugabo nta mahitamo bajya bicanyi bariko baraduhereza bobo bazi yuko inyishu ziri mu ngumi inyishu ziri mu gusesa amaraso ya bene Burundi none tugire gute twicare tubone igihugu ko kiradupfana ijoro n'umutaga nta muntu ariko aravyana ngo aheke nta muti nta kintu na kimwe cyo kirafunkisiona mu gihugu kandi turazi ko n'abasendede benshi cyane hari abumvira ivyo ya Red-Tabara hariho abayumva benshi cyane mugabo batubahuka kuvuga batubahuka batagira aho bavugira hariho n'abirirwa baravuga ngo nimuze nimunyaruka ahubwo muze mudutabare mudukure ko uru rusyo ruhagaze ku mugongo wewe nawe sumirinda uno musi uri kuragaburirwa na CNDD-FDD reka ndakubwire nkuru nziza yaragwaniye CNDD-FDD uno musi ari hehe uno musi ari hehe ndadaye ari hehe uno musi wayino tuko twicana ijoro n'umutaga mwanka guhereza amahigwe Red-Tabara ni muyiha amahigwe kuko na CNDD-FDD yarishije amazira y'intoki abana b'u Burundi yica itongora yatera amabombe amagrenade ahantu hose mwarayihaye chance iraza uretse ko yaje iribagira n'icatumye baja mu ishamba mugana ntavyo bari gushobora kubera iki kubera ko bagiye bazi ko bagiye guhabuza ubwoko muntu wese uzogenda mu ishamba uzi ko ugiye guhabuza ubwoko nta kintu na kimwe uzopfa warashitseko reka guharanira ubwoko gusumba uburundi reka gukunda umugambwe gusumba igihugu cakwibarutse ejo iyo migambwe izovaho mugabo Burundi buzoma bwitwa Burundi kandi nawe malgré ma nationalité ufise malgré passeport rouge ufise cyangwa za hezo ufise ntabwo umuntu azo gukuramo kwita umurundi nimuze dukunda igihugu barundi nimuze dukunda igihugu muhagarika ubukunzi bw'inda turabizi yuko ibyo ko turavuga abarundi mwese muravyumva yaba ari n'abasendede ko hariho abasendede je n'ukuri nahora ndagira amaspace cyane kuri TikTok niho duhura n'abantu biswe imbonera kure zikadutuka zikatubwira ingene bakakubaza ati mbega nka wewe umwezikazi waducitse gute wewe ico kumpa no kuvyaza daboro ubumbonera kure urabona yama ideologie yabo nyene apfuye mu mutwe wabo bahobora guhohotera umuntu mu mutwe wabo babona kwica barambwira ingene bazonyica bazogira ibiki n'ibiki vyose ariko mu nyuma uwo nyene kuntuka yaragiye aranyandikira mu gikari arambwira tumve ndakubwire my sister ntaco dupfa ivyo muharanira turavyumva ati mugabo twebwe baba baturungitse kurondera indagara z'abana badutuma kuza kurwanya mugabo ngivyo muko muragwanya nimukomeze turumva ivyo mugwanira kandi n'ukuri sendedi tugeze habi mugabo je mbabarire n'ukuri nzokomeza ndagutuke kubera ko mariko nirondera indagara z'abana muranyumvira kubusha inda kumva yuko ushaka gufungura uno munsi utazi mugabo ko abo wavyaye kuticara ngo wiyumvire nimba na Pierre nkuru nziza baramugandaguye bakirahwata bose bakoreye CNDD-FDD babishiramwe amahera bagira ibiki barabagandaguye babata mu mufurege wowe uribaza ko ntuzanye CNDD izo kugira imbabazi wowe CNDD izo kugira imbabazi nkandi kura gakoropesho kabo kuba ariko baraguhenda baguhereza inkota yo kwica mwene wanyu ejo wamwica nawe bakazoguhindukirira bakakwica kugira ngo bazimanganye ivyabona kugira ngo ntuzobashete umwaka etandodo wayaji kuko mwese
muramwiyumviye mwenyine ibyo avuze, mwumvishije ukuntu avuze uburundi ukuntu bugaramiwe, ukuntu uburundi burimo amacakubiri, ukuntu abaturage barimo bakomeza kwicwa hariya muri kiriya gihugu cy'uburundi, ukuntu abasirikare imbonerakure bazifashe bakazishyira imbere kandi zitarigeze zitozwa ngo zikore iki, ngo zikore igisirikare. Uburyo abasirikare b'abarundi barimo bicirwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntacyo barimo basira. Aba uyu muvugizi wabo mumaze kumva arimo kuvuga akaba yita Pamela, akaba yitwa Pamela. Uyu nguyu yamaze gutangaza ababwira ngo abarundi bose nimuze twifatanye, twishire hamwe, duhaguruke turwanye ubutegetsi bwa CNDD FDD bushingiye ku bwoko. Atariko twebwe Red-Tabara ntabwo ishingiye ku bwoko, ahubwo Red-Tabara ishingiye kuki? Ishingiye ku muturage uwo ari we wese w'igihugu cy'iki cy'u Burundi. Ndetse bakanahamagarira n'abari hanze akababwira ngo nimuze mwese muze dufatanye twunge amaboko yacu tuyahuze, niturangiza kuyahuza turebe uburyo dushobora gufata abaturage bacu b'u Burundi tukabasha kubakuramo igisebo barimo. Yagarutse no ku ijambo ritangaje cyane, yavuze ati buriya ntibisigaye bibatera isoni kumva umuntu wese utambutse cyangwa igihugu cyose gitambutse, umunyamakuru wese utambutse avuga Burundi akabuvuga nabi, igihugu kibizi ntikigira icyo gikora, ntikibashe kuvuga ngo reka turebe ibyo twakosora. Igihugu cyabaswe na ruswa, igihugu cyabaswe n'amacakubiri, igihugu cyabaswe n'ubukene. Ati ibi byose ni twebwe abarundi, nitwe bitegerejwe, base Burundi banyira Barundi, nitwe bitegereje kugira ngo ari twebwe tuzabasha gushira igihugu cyacu cy'u Burundi kuki ku murongo. Ibi akaba amaze kubitangaza muri aya masaha avuga ngo mu gihe abaturage b'u Burundi batahaguruka ngo bafatanye n'abarundi bene wabo, igihugu cyabo cy'u Burundi kirakomeza kije mu kaga.